Morning te ahibo, kunba toh train te ahikena saman pekabo, sam te jai jai, lab napale iman dur pra tahan kile ahibo? Sob ke morom Krista salam janai di ase, aro notun video te welcome back kuri ase. Aji toh bishi mon dukh laga video ekta ase. Aro Naga manu logote moi kobole mon jai ase, ami khan Nagaland te sai kena jaise koile toh ki hoise? Moi etu ekdam mon te bhabna kuri thake. Etu karne moi aji toh moi dikha laga aro moi jane laga kobole mon jai ase. Ami khan Nagaland te bohi ase, Nagaland Naga manu ase koina moikhan toh bishi mon te toh photani ekta thake. Hoile bi moi ketia sai kena ja time te na, moi bazar te bi bishi berai, town te bi bishi berai. Bishi mon dukh ekta ase. Ketia shopping kuribole jabo, bazar te gushibo. Moi bhabe moi tu Nagaland te bohi ase naki, hoile ketia market la bitor te gushi jai, alag jaga te ja nishina, manu laga jaga te gusa nishina achanak pra ena hoi jai o. Naga manu la jera ekta bi nai koa, dukan kura khan, business kura khan, wholesaler dangor dangor te Naga manu la jera ekta bi nai, Naga manu la dukan hi nai. Etu dikha time te bishi mon te bi bikhai de. Etu karne moi koa toh etu dusra manu khan logot against kurina koa laga nohoi de, mon biya nabhabi de. Hoile bi Naga manu nichu la jaga te kam kura nai koile kote kam kuribo? Poisa toh eke ase, Naga laga poisa, Delhi Mumbai la poisa, kile koile ami khan India te ase, India la poisa toh ektai ase. Nichu laga jaga chari na manu la jaga te ami khan sob polai. Ek time te saise koile toh, Dimapur te bi dangor dangor bazar toh koile New Market aro Hong Kong Market aro etu big bazar khan toh chari bi dao, etu khan na hoile bi moikhan eni local aro ekdam low price te pa laga jaga te second hand kam kura laga hoile bi, sabji dukan te hoile bi, machli katia laga, mas laga dukan te hoile bi Naga manu hi nai. Moikhan Nagaland, Naga manu la jaga ase koi. Naga manu hi dukan te nai. Salesman karne ekta bi nai. Etu dikha time te bishi mon te bi bikhai o na. Isor pra bi moikhan ke Naga manu hobole dise, Nagaland te jonom hobole dise, nichu laga jaga te nichu mehnat kurina khabole dise toh. To yate ami khan kam kurina pusna olai na, nichu pra mehnat kurina kha te toh Isor pra bi biya napabo toh. Hoile bi moikhan manu la jaga te jai na manu la hat pra singi na khaile toh Isor bi biya pabo pare na. To etu karne yate sabi, moi bi experience ase. Naga manu karne toh chance bi nai, jaga bi nai koa. Kiba ekta kuribo koile bi jaga nai. Kiba ekta banabo koile bi jaga nai. Moi la experience bi olop ase. Maiki moi jun bi poila toh ekbar dubar hoile bi eni second hand te kapra loi kena bikabole jai. Etu toh hotai moikhan daily nakura karne jaga napa laga ase de. Ekbar hoile bi bikabole jaga bichar jaga nai. Sob jaga nai. Sob dusra manu he. Moikhan Naga manu nohoi na, dusra manu he phota. Sabi na, Naga manu khan dusra jaga te jai kena poisa kamabole jai jai. Restaurant te kamabole, nohole alag jaga te kamabole. Aro ulta manu tu hi ami khan Nagaland te ahi kena poisa kamai kena nichu la bosti te building banai ase. Nichu la bacha khan school bhal bhal te pathai ase. Gari kini ase. Eninka hoi jai ase. To bishi moikhan Naga manu khan bishi future nimite bishi bhabna kuribo laga. Aro especially ami khan Naga manu sorom nakurile bishi bhal. Ki kam kuribo koile bi na, cha bi dibi na, eku nohoi to, tate bi labh ase. Hotel chutu khuli bi, tate bi labh ase, puri khan bana laga. Aro sabji peka la tate bi labh ase. Second hand kapra khula kena tate kura bi labh ase. Mas katia bi labh ase. Hoile bi ami khan Naga manu kote mas laga dukan te jale bi Naga manu laga jera ekta bi nai. Kote jale bi Naga manu laga jera ekta bi nai. Etu time kitia mon bi bishi chutu hoi jai. Aya, etu Nagaland nohoi hola koi kena na. To example, moikhan nichor manu pra hi nichu la jaga te kam nakura karne dusra manu khan ahi kena kam kuri ase to. Moikhan la jaga dusra manu pra loi ase to. To moikhan la jaga moikhan pra loise koile, tai bi tahan la jaga te lobo to. Etu karne dusra manu kam nakuribo lage, etu laga against laga ekku nohoi. Hoile bi Isor pra bi moikhan ke yate kam kurina khabole dise, to nichu la jaga te nichu kam kura nai koile Isor pra bi kinika modot kuribo na? Naga manu moikhan bishi bhabna kuribo laga ase. Eni example ekta, moikhan nichor laga Naga manu pra he, nichor manu pra he market run kurise koile to, nichor laga ghor te poisa to ghuribo to. Moi laga ghor manu ekta pra dukan kuri ase. To moi tai la dukan te jai kena saman kinibo. To moi la poisa to tai ke jai ase, aro tai ke ja la poisa to next day moi bichara time te etu moi la ghor manu la hat te poisa to pabo to. Hoile bi dusra manu logote moi jai kena poisa dibo, apuni jai kena saman kini lole to etu poisa to jaise. Aro apuni laga dukh time te bi tai modot nadibo. Aro apuni laga dukh time, moi la dukh time te mangile bi napabo. Na, hoile bi nijor manu para dukan kurise koile, nijor la ghor manu para dukan kurise koile toh, itya moi 100 di kena saman lobo, piche te kiba dukh hoi kena nijor para bi, moi ki 50 hoile bi, 100 hoile bi dibi na koile, tai la hate toh pabo toh. Eneka market run kura toh, eneka hoise koile toh ami khan Nagaland te bi, Naga manu bi kiman age jabole thakise. Etu karne moi aji etu kobole mon jai ase, ami khan Naga manu bishi future karne bhabna kuribole laga ase. Aro especially likha pura hoi kena, graduate hoi kena bi Naga manu toh bishi sorom lage, chutu mutu kam kuribole. Moi last time moi la auto tyre banabole moi jaise de, ja time de chukra ekta thakise. To moi koise, ki school napuri niki koisile, tai la baba para phat jawab dise, tai graduate hobole ase. Etu para eni result khan ki khan tai nola age de, tai moi logote kam kore, eneka hiki kena tai tyre khan sob banabole pare. Plains manu khan aru dusra manu khan toh eneka hoa karne age te bishi jai ase ni bhabna kuri ase. Etu para moi yate youth khan especially etu khan logote encourage kuribole mon jai toh koile, sorom nalagile bishi bhal ase. Ki kam hoile bi, chutu mutu hoile bi, dangor hoile bi, ki hoile bi kurise koile toh, nijor first tate thing chepai kena shuru hoise koile toh, sabse bhal ase. Moikhan nijor logote fit thaka laga government job bisari thaka time te private job bi kuribo napare, aru nijor laga jaga te manu he bahar la manu khan he tama tam ahi kena morning te ahibo, kunba toh train te ahi kena saman pekabo, sam te jai jai, lab napaile iman dur para tahan kile ahibo? Etu karne moikhan ekdam bhabna kuribo laga moi etu ekta kuri ase. Aru youth khan logote kobole mon jai toh koile, aru ekta points, moikhan Bible dhuri kena aru gospel gana kuri kena, gospel book dhuri kena berabole toh moikhan bishi sorom lage. Hoile bi modu dhuri kena berabole, nohole talab sikar dhuri kena berabole toh ami khan sorom nai. Aru manu la age te khai kena dikhabole toh sorom nai. Eneka bishi hoa karne moikhan laga dimag aru moikhan ke Isor para modot nakure niki, rasta nakhule niki, eneka bi bishi bhabna kuri ase. Etu para moi encourage kuribole mon jai toh koile, apuni kineka talab sikar nohole alag modu kha, free khai ase, etu nishina Isor laga kam bi aru Isor la age te bi eneka etu khan biya jinis chari kena ahishe koile toh bishi bhal hobo niki, aru Isor para bishi rasta khulibo niki koina moi last te etu bi hali di ase. Huna sob ke Isor bless kuribo. Thank you and God bless you. See you in the next video. Video bhal lagile share kuribi aru bhal nalagile toh share nakuribi koina moi la mon te bekhai thaka para moi etu share kuri ase.